Même quand l'amour semble mort, l'espoir est là. Vous me direz que vous n'avez pas épousé la bonne personne. Moi aussi, c'est ce que j'ai dit. Mais c'était avant l'hiver de notre désarroi commun, avant les décisions que nous avions prises la veille de Noël, avant la neige. Or, la neige m'a appris quelque chose. La neige nous apprend toujours quelque chose, pour peu que nous l'écoutions. Ce que j'ai appris, c'est qu'il était dangereux de garder les yeux ouverts, dangereux de voir clair et dangereux d'aimer. Si nous nous étions seulement plu voilà toutes ces années, si nous n'avions aspiré qu'au bonheur, tout aurait été plus facile. Quand on n'a cherché qu'à se sentir bien, on peut passer à autre chose. Faire ses valises, descendre du train en marche et continuer de chercher. Mais l'amour fait craindre le froid. L'amour nous attire dans une tempête de neige, sur une terre en proie aux secousses, aux tremblements, où nous n'avons plus le contrôle de rien. Nous sommes alors nus dans la bise, à la recherche de ce que la neige a recouvert. On ne peut pas prévoir l'amour, ni le rejeter une fois qu'il est là. L'amour vrai ne finit pas au moment de la séparation. On peut quitter une personne, une famille, un lieu qu'on aime, mais on ne peut jeter les souvenirs et les blessures comme on le ferait d'un vêtement usé. L'amour, s'il est authentique, nous ne pouvons pas l'abandonner car ce n'est pas de nous qu'il vient. L'amour surgit en nous d'une source invisible. Or, cette source nourrit notre âme. Bien sûr, vous me direz que vous n'avez pas connu l'amour véritable, que tout était faux depuis le début, ou que votre amour s'est refroidi avec le temps. Mais même si les sentiments se sont faits aussi durs que la pierre, on ne peut pas plus tuer l'amour qu'endiguer des eaux. L'amour se frayera toujours un chemin, même dans une mer de glace. C'est tout ce que je sais. Notre vie dépend de nos choix, et nos choix sont pareils à des flocons de neige qui forment des congères autour de nous, jusqu'à ce que nous sentions que notre flamme intérieure faiblisse, s'endorme, puis meurt. Alors, laissés à nous-mêmes, nous devons en affronter les conséquences. Le cœur est attiré par le printemps, le soleil et la vie. En compagnie de l'amour, nous avançons résolument, d'un pas sûr, guidés par notre intuition. Sans lui, en revanche, nous trébuchons sans cesse. Et c'est à l'aveuglette que nous cherchons la voie étroite. Je vais vous dire ce qui s'est passé. Si douloureuse soit-elle, je vous montrerai la vérité. J'espère que vous m'écouterez et que vous m'offrirez une petite part de vous-même, qu'une brèche dans votre cœur s'ouvrira, qu'un éclat paraîtra dans votre regard, que quelque chose au creux de votre ventre vous dira « c'est le chemin qui permet de contourner toutes les impasses, les empilements de neige et le froid. » Il doit bien y avoir quelque chose en vous qui croit au miracle, qui croit que, en dépit des apparences, la mort n'est pas une fin, que celui qu'on a mis au tombeau peut se relever. Naguère, je rêvais d'amour comme si ce fût un souvenir. J'effaçais la buée du miroir pour mieux y voir mon reflet, si brouillé qu'il m'a paru. Je voulais distinguer clairement le sceptre de mon existence. Et cela me fut donné. Mais ce que j'ai vu en moi n'était qu'une terre en friche, aride et désertique. Et pourtant, il n'est pas de lieu au monde si sec et infertile que l'amour n'y puisse faire surgir un jardin.